Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, kali ini saya akan bagikan resep masak sup akar alang-alang. Ini ada akar alang-alang yang udah saya cuci. Ini adalah jengkan lap seperti jambe tapi bukan jambe ya teman-teman. Dan ini kulit jeruk. Kalau di sini bilangnya kobe. Dan ini adalah lohongko. Saya rendam dulu ya. Dan ini ada 2 buah apel ya teman-teman. Nah, sup ini cocok banget untuk kalian yang sedang sakit batuk, pilek seperti itu, atau kamu di sini nih namanya influenza gitu seperti itu. Nah, ini saya didihkan air dulu setengah panci, lalu saya masukkan dulu untuk akar alang-alangnya dulu ya. Ini kalau di Hongkong namanya senjo. Nah, ini akar alang-alang namanya senjo ya kalau di Hongkong namanya. Nah, ini saya masukkan dulu ya teman-teman. Lalu saya tekan-tekan dulu dengan sumpit karena airnya panas, ini udah mendidih. Lalu saya akan masukkan lagi yang lainnya. Ini adalah kulit jeruknya, udah saya cuci bersih. Saya iris korek api ya teman-teman. Nah, lalu itu saya akan masukkan ini jambenya dulu, bukan jambe, jengkan lapnya seperti jambe ya teman-teman, tapi bukan jambe ya. Ini lohongkonya yang sudah saya rendam, saya masukkan. Lalu saya akan masukkan apelnya ya teman-teman. Lalu nanti saya akan tutup rebus sekitar 2 jam ya teman-teman, hingga airnya tinggal sedikit ya teman-teman. Nah, ini tinggal saya tutup lagi, saya rebus 2 jam. Selamat mencoba teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next video. Bye bye.